hanya halam sapiro ani YouTube channel tini hingken rokni bagai tui phajau ka tini sinna ko sabo phajni rokno phunuknai tai tak sarik ni mamu songmani phunuknai tak khora mata mamu songka ang nai tongni choya o sinna ko sabo phajni rokno phunuknai borok belai ke borok ka ham bukhunu borok blogger norok nuk manai nai tongni sabo borok no belai ke hamjaka ang tini wan sukmaya borok no phayani hnai borok no phayma nogoi belai ke bakas rangjak tini ang belai ke borok ka ham borok bukhunu tunu phay borok ang wan sukmaya borok no sopai ni amse asumsa kol khairi ro borok ta hingke amse sopai ri phayka sopai ka hane sawo hingkaba belai ke sabo phaynai tongni norok bosoya wo nai tongni ani channel no je katala jongka subscribe khaji share khaji comment khanya ta pokni sabo phaynai di do norok tini ani blog o nuknai borok no ko sabo phay tini sinna ko nai di norok nai tongni choya woi Basro phaya kunai rigai rok nai jong khatu mo bene na kaham kana rigai jini betas na hinai jam sanai jin gefro nangmani o jorang ka bani tino rigai korin mu ko ma phania kai jili jong phai ka jokho nai thaka sunor bori rigai rok paina ke kai baya basa communication khai di kai jini basani tak boro rok kaham kaham ma no bani thani kaham kaham rok video na jaga ekdom hamza pe ka kaham nung kha rigai rok jidi debo kaham ha kai design ni mute ini baik bukan komunikasi saya karena orang di mana saya kaham ekdom low cost memang mana kita dalam company mana itu jadi komunikasi saya kayak ini baik logo juga so thank you guys kona je sinna ko sabo phaja mona chong phaja ang kisman wan suk maya borok no phayane hnai ini borok asum sa kol khairi ro ka ba anu support khajini sagare mona jaki san video wa so guys no toto chini baik bibi camera to support khaidi bini video banai di kaham khai no kaham video upload khayo kaham content to baya kono kai rigai rok ni video ko sana bodo to nai be kana de nuyo ko di past je video no thamai nai di kai no jung ibrasa oi de tong nai jok to baya song nung bai ang jung support khai jung ke support khai nai buni jung jali no mobile to nai hai mobile nai ka ka video nai buni yang ini video nai kare jung di chini borok ni video nai khai kai chini borok ni chini bai jung ni chini friend aku buku chini video nai khai jadi ani net to hansi expenditure oi thango kai jung o expenditure jodi chini khorsa ni video no jung 5 minute ya 10 minute nai khai kai te khorsa ni ham kare ni kai chini mainly reason to mo jung khorsa no to ya kore khorsa na ham kare ni jung kau ka no to nijini sak ni srai buni sak ma hamja ni sak ma hamja na bo kai to tai bo kon tu sak nai khai no কামন বাগান আনি যত জায়গা ও কাইসা মেসেজ দিব যত সাপোর্ট খাই দিয়ে যত ভিডিও নাই দি সাবস্ক্রাইব খাই দিয়ে তাই বাইনো ফুল সাপোর্ট খাই দিয়ে যাও যত ইউটিউবার্স সাবস্ক্রাইব খামানে পরে কাইসা কমেন্ট যা কানা তা পড়ে তাকি বাই বন্ধি ননি ভিডিও কথা কোন সাবস্ক্রাইব খামানে পড়ে তাই অবভিয়াসলি তাই যাং সামানি মহাকে আনকমন দেরিগনাই সামা থুই মহাই কালার নরক যদি হামজা একটা পাই বেসা কমিউনিকেশন খামান ওরিগনাই জামা থুই মো থ্রি পার্ট কাই সামজা আমু সেমান সুই গামসু Siapa ang really baik ini punuga aku ni berani nak thogja kha kai tabuk to chungbu to nangye ko tabuk phane male je nangfru chungte ko nai pe hange ka mo ang tas lang thaka mo paye mane obviously nak thogja kha kanor ko mai kai te bo jeri na thano na mo kai bayo basa communication khai so ambe guys joto viewers mo hambai menanya mo bena kya sinna ko phaimen bagai tab ke kisa kok sai tong ayo ikon aji abo han busai aro yang ti wati wan na chong ka hanai aro geto khai chong asi tin tam khai chong asi wati wan na chong ja khoi ka ha dar kundra ha na siri samung khanyai jat ba kha ko sarang jat ai kutu nung na ko hai beda ikon asiri kutu siri mokol kusen asiri iko samung khani naji iko naji sini geto tui hamani marung suka ni bobo ko wati wai na chong ni ko make ban khai ri ro tabung no thang pa kya manai mithun chong borok yango phaimani sindo habui thangka belai khe tong thoka tini bor thangmani nai ro haman pore hingke sing tabo iko abo khai chong lai ta abo wati yang nog bising habo ne abo khai chong lai ta boro wati simana na khanya khe sindo tini manai mithun jong phakya so hani hai lam sopiro ta bu khungke ang sindo ko tini boro phamen bagai gela khe tang thakam manai mithun jong no phunur nayan blogo tini ni la chhase jaga ta bu khungke ke ang tam so nai jong ke naji
langsung lagi ini tok tui tay alu khe tok tui alu tay om khe mos deng khai jong mu di papa awo alu mos deng khai nyai yang sak dor alu mos deng mongsa khasina jak di poro tini khe belai khe tong thoka ang manai mithun jong sinda phai thangka borok ni blog no ang phunuk nai normo tini nai tong ni choyawoi abo alu kutu nyong no sai knar nai borok tini bai ke sinda phaiya ang borok mai kispa wan suk maya phai na nai borok bukhung nya borok kaham sahor kom khai do borok bukhung nya ang kispa wan suk maya borok bukhung nya borok kaham ini hingga ang pun video ya teman do hai pun borok khai ma bagai tini khang borok khai video di sini tetap kalau mamu samun bagi sak punuk sini channel ko mamu chan khajang alu potong itu sini so ya wing ngai tong ni rok ani blog no ko ya sini pai than jora mamu sini yang khai tong do oke alu ku jong itu nai selesai ya kalau ba tao cái ăn mos đen đen trong mos đen đen trong là xin bỏ cái mos đen mà khăn thầu ra xin bỏ rồi quá chứ anh bây giờ thầu ra quan bây giờ là mos đen cái thầu ra alu mos đen cút nó đặt nó cái trong này cút tụi bỏ gana số ra mos đen ra này này nãy trong cái nó xin bỏ nó cho ya vui tao cái alu này thấy chưa hay cái gì cái không hay cái như vậy em không được gì có alo besi đây có alo này alo mos đen sao lại như thế này cho quy mông sa alo mos đen mông sa alo cái tiệt gì vậy nào mos đen nó kẹt ở bên trongเอาไปแค่ตอกที่ใบอยู่ช่องแกซ้ำๆในเทปนี้สินะมอสเด้งไปแค่ตัวมอสเด้งไปแค่เอาไปตอกที่ใบสิไหนตอกที่ใบจะจับบุรู้ไหมทำเป็นสิ่งที่จะTopi bali sinai tabu. Oke, jadi kita tunggu. Mana ya? Ternyata. Ada topi salahnya sini. Topi baju tongka kacak-kacak ya. Jadi topi mungka, mos deng mungka kita lagi lagi gini. Bazar thang liap lah gini. Nogor kita borok kacang di bazar thang liap wati bawai di dekak. Borok wati semanda kadang ya kini mulai mitun jong. Belai ke borok kaham makan tong toka borok wai malai gini ang. Norok bo sabut kebe dia anu borok ri dong malai kah ni rok kaye. Angwan sukma ya borok no kaye nih gini. Bong na bo phunuk nai rok na chong ni ke borok thangbai mamu chongmarok ke na chong ni choyawo ane channel no ko talung tong kha subscribe khaji share khaji comment khanya ta pogdi ba tini kan na ko khai jina borok khaji bakas na ko tin makan dare asum lang sina na chong ni choyawo ane channel no like khanya ta pogoi na je mui mong kata khai ko Hanyali ani mui mungka naji tam song ang देखो क्या बनाया आज हम surat ini ah oke
potu ku chang kharas ke hanyan mui thok sinai tini ke lai chong de sa ya yan mui bo mong khai ko mai to already mong gai ko mai bo mong kha mui bo mong kha or ke mos deng ko mos deng kunya oi ko mos deng mong sa tinam siket chala sinai tini sang tokri mong sa mos deng om ka to mai dal punugli atai asuk dong sena nya chong di soya oi channel no subscribe khaji share khaji comment khaji ta pok baji